Pamiarsa, ring galah ungkuran, kawéntenan pasién terkonfirmasi COVID-19 sayan nincap. Rahina dibi, wénten 230 pasién kajantenan keni virus COVID-19. Wilangan inucap pinaka kawéntenan pinih akéh yéning saihang saking rahina sadurungnyané. Tios punika, pasién kénak taler maméweh 125 diri miwah krama padem wénten limang diri. Nutin saking data Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Bali, pawewehan 230 pasién anyar puniki janten ngawinang kawéntenan pasién sané katampenin Bali dados langkungan 14.000 diri. Tios punika krama sané padem maweweh limang diri, dadosné wénten 141 diri. Raris pawewehan pasién kénak maweweh 125 diri, dadosnyané kawéntenan krama sané sampun kénak wénten langkungan 12.000 diri. Indik pasién sané kantun karawat wénten langkungan 1.000 diri utawi 7,91%. Sajeroning utsaha nambakin panglalah COVID-19, krama kaaptiang setata éling piteket ibu antuk nganggén masker, ngwajikin tangan nganggén sabun ring toya sané mambah, nyaga jarak tur sampunang mapupul. Malarapan ngamargiang 3M puniki, Indonesia sida gelis bebas saking virus corona nyujur Bali bangkit bari era baru Indonesia maju. Wartawan Bali Post nguningayang.